Efsane Haber ekranlarına hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz. Yepyeni bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız ve yine gündem yaratacak bir haberle buradayız. Son yıllarda hem oyunculuğu hem de zarafetiyle ekranların yıldızı haline gelen genç yetenek Yağmur Yüksel, hayranlarını heyecanlandıracak bir açıklama yaptı. Ocak ayında büyük finaliyle ekranlara veda eden fenomen dizi Kan Çiçekleri'nin sevilen ismi Yağmur Yüksel, yeni projesi hakkında ilk detayları paylaştı. Katıldığı Frankfurt Türk Film Festivali'nde onur konuğu olarak yer alan başarılı oyuncu, yeni dizisi Kızgın Topraklar hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Yüksel, dizinin 2 bölümünün çekimlerinin tamamlandığını, ancak şu an için yayınlanacağı kanalın netleşmediğini dile getirdi. Kanal arayışı sürdüğü için sette geçici olarak ara verildiğini de sözlerine ekledi. Bu haber, sabırsızlıkla yeni projesini bekleyen hayranlarını biraz üzse de umut hala yüksek. Umarız en kısa sürede her şey netleşir ve Yağmur Yüksel yeniden ekranlarda fırtına gibi eser. Biz de Efsane Haber ailesi olarak kendisine yeni projesinde yürekten başarılar diliyoruz. Peki siz bu gelişme hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz.